Nos komo frakshon di PPA nos ta keda basta preokupá. Pakiko? Pasobra ya kaba, ounke maestronan ta ku vakansi pasobra e muchanan tin vakansi, ya kaba nan a kuminsá bai den un tiki pániko pasobra nan no a haña informashon aki via nan kabesante òf via e schoolbestuur, e direktiva di skol DPS. Atrobe, ora ku bo ta bin ku algu asina importante ta bon pa bo informá e hendenan ku ta bai traha kuné. Bo no por yega hinka hisa benta informá ku bo ta bai apliká algu anto e e doñonan di kurpa ku tin ku bai us'é mes no sa. Ya, dus un di e preguntanan ta kon ta pará ku e kerndoelen, metanan final di pais Aruba pa loke ta trata enseñansa básiko? A implementá esaki? Dikon no a implementá ainda? Pasobra ami por bisa bosonan e no ta implementá. E kerndoelen dokument ta papia di áreanan di formashon. Ainda nos enseñansa ta trata di vakken, di materianan separá. Kèmen bo no a implementá esaki. Awor kon bo ta bai kambia bo evaluashon pa loke ta trata e muchanan, bo normativa, sin ku a implementá bo kerndoelen? Esei no ta e forma di traha. P'esei ta hopi importante bo wak e proseso ku e intenshon di DPS pa bin ku un kambio den normativa, nos ta djakuerdo kuné. Pero bo mester bo mester wak kiko ta e kondishonnan mará na esaki. Banda di esaki tambe, Banda di e kambionan di lei ku mester a tuma lugá pa loke ta e áreanan di formashon mará na e metanan final, bo tin ku kuminsá eduká bo bo maestronan den enseñansa básiko pa nan tambe por duna e materianan aki. Pa kon bo ta hasi esaki? Bo mes nan mester bai nan trayektonan di profeshonalisashon pa anan por duna e materianan aki adekuadamente. Ta meskos skol multilingual. Bo no por yega bisa un maestro di awe pa mañan, tende ki awe nos ta bai duna les al estilo multilingual. E maestronan mester haña nan preparashon debido. Banda di preparashon debido, nan mester haña nan guia tambe debido, ku ta un responsabilidat di schoolbestuur. Anto esakinan ta djis algun aspekto ku faktornan ku minister mester tene kuenta kuné ora ku e ta bai implementá un kambio asina kinan den schoolbestuur di gobièrnu, esta DPS. Banda di esaki tambe bo mester por kambia bo scope, bo bo manera di evaluá. Nos tin yama esaki, bo tin e manera di evaluá manera nos tur tempu nos a bai skol ku bo ta yega meneer ta duna bo sinku o seis siman di lès, anto bo ta yega bo ta haña un proefwerk, bo ta skibi kontesta, ban bo haña bo punto. Esei ta un forma pa pa evaluá. Nos ta yama esei sumativo. Pero bo tin otro formanan tambe ku ta mas formativo, kaminda ku maestronan ta duna un lès, despues nan ta duna bo tambe algun ehersisio pa wak si bo a kapta, si bo a komprondé loke el a wòrdu duná. Anto, a basá riba esei, kada hende apart, kada mucha apart, kada studiante apart ta sigui un trayekto. Un trayekto di mehorashon. Pasobra enseñansa ta asina ei, tur mucha ta yega na un nivel, tin ku ta yega mas haltu ku otro, pero e mucha ku a yega na e nivel einan abo mester por perkurá pa dia di mañan e por yega na un nivel nèt iches hoger. Anto esei e ora nos ta papia di equity, ke men bo maestronan mester ta hetrain den feedback strategianan, kon bo ta duna feedback na e muchanan, pasobra bin ku kambionan di norma sin. Tene kuenta ku e aspektonan pedagógiko-didáktiko aki, nos ta hiba awa lamá.